channel ini hanya untuk orang gila. Cara mengatasi batuk dengan cepat. Nah, beberapanya dengan cara rumahan ya. Yang pertama dengan madu. Madu bisa meredakan batuk lebih efektif dibandingkan obat-obat yang dijual di toko-toko. Yang kedua yaitu dengan probiotik. Contoh-contoh makanan yang mengandung probiotik adalah yogurt, kefir, tempe, dan kimchi. Yang ketiga yaitu dengan minum air hangat. Cairan hangat ini membantu melepaskan lendir dari tenggorokan ya. Yang keempat yaitu